Hola, te saluda el Dr. Walter Castro. Soy especialista en los desórdenes y trastornos del sueño. Y hoy te quiero hablar de uno de los mitos en la medicina. El roncar o ronquido históricamente ha sido considerado por muchas culturas y sociedades, especialmente la latinoamericana, como algo totalmente normal. La ciencia moderna ha descifrado que esto no es normal, más bien es una resistencia a meter el aire. Incluso la respiración audible es una resistencia a meter el aire porque la respiración debe ser silenciosa. Algunas veces esto ocurre porque tenemos una variación en la anatomía, podemos tener el tabique desviado, los cornetes, que es un tejido en tu nariz, prominentes, o la lengua puede estar muy en la parte posterior de tu garganta, que cuando te duermes se desliza más y cierra y hace una oclusión de la vía aérea superior. En pediatría pueden tener las amígdalas grandes o la amígdala de la nariz, que se llama la adenoide, puede estar prominente ocluyendo la entrada por la nariz. Lo principal es saber qué tipo de síntomas puede tener el paciente. Los adultos los manifiestan como fatiga durante el día, poco poder de concentración, tengo somnolencia, me estoy quedando dormido en el trabajo. Estos síntomas también similares pueden pasar en la población pediátrica. Pueden tener bajo rendimiento de notas, performance académico puede estar subóptimo o se pueden quedar dormidos también. Pero también hay un espectro y hay otros pacientes que tienen esta condición de roncar y la apnea del sueño que les puede producir hiperactividad y pueden estar inatentos en el salón de clase. Y estas dos palabras mágicas suenan como el trastorno de déficit de atención e hiperactividad. Si algo como esto está ocurriendo en tu hijo, es importante que vean a un especialista del sueño como los médicos de Integrative Sleep Medicine.